Pamiarsa, sekolah dasar ring Kabupaten Karangasem ketahnyane samian sampun molihang peserta didik baru ring tahun pelajaran warsa 2024-2025. Nanging kalih SD kauningin nenten molihang siswa, tur asiki SD wantah molihang adiri siswa. Kepala SDN 3 Ngis, I Kadek Sudiarta matutang yening warsane mangkin nenten molihang siswa anyar. Ring pikobet inucap paiketan dane nenten sida nglaksanayang MPLS. Punika mamargi sangkaning genah zonasinyane akehan ka SDN 1 Ngis sane ngawinang tambi samian siswa masuk irika. Doh pantaraning genah SDN 3 Ngis miwah SDN 1 Ngis nenten wenten akilometer. Sane ngawinang nampekan siswa nuju ka SDN 1 Ngis. Manut Sudiarta, tambih nyabran warsa SDN 3 Ngis akidik molihang siswa anyar, sadurungnyane wantah molihang limang diri, pinih akeh pitung diri siswa. Sadurungnyane paiketan dane sampun naenin maprakanti sareng perbekel ngenenin pikobet sane katampenin inucap. Perbekel nguduhang mangda wenten siswa sane ngranjing ka SDN 3 Ngis. Rauhe mangkin SDN 3 Ngis wantah madue 28 diri siswa saking kelas 2 kantos kelas 6. Selanturnyane, Kepala SDN 10 Karangasem Desa Putu Arianti maosang, paiketan dane warsane mangkin wantah molihang adiri siswa. Nanging siswa inucap raris kapindahang olih reramanipun ka SDN 6 Karangasem. Asapunika taler Kepala Disdikpora Karangasem I Wayan Sutrisna maosang, kauningin kalih SD sane wantah molihang adiri siswa inggih punika SDN 2 Pertima miwah SDN 10 Karangasem. Duaning asapunika, proses belajar mengajar kantun mamargi sakadi katahnyane. Kurikulum Merdeka sida kamargiang. Manut Sutrisna, ritepengan mangkin, samian siswa SD miwah SMP kantun ngamargiang masa pengenalan lingkungan sekolah MPLS. Anutin saking Peraturan Mendikbud RI Nomor 18 Tahun 2016, MPLS pinaka parikrama kapertama ritatkala ngranjing ka sekolah antuk pengenalan program, sarana prasarana, tata cara melajah, numbuhang konsep pengenalan diri, saha pembinaan kultur sekolah. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.